بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله كاني لن سمرم لكم في رسح ربه رسول الله صلى الله عليه وسلم بوي لا رسول الله بان كنجل براب دال أمات ربه لوك دبي جميرين موي يان سمكان سمراب كا يوك موك نا نك نون جد ربه لون دبي كا لوم نن موي اي دبي اجيو مين كا كيكي نو كاسنجار ربه الله سبحانه وتعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم بان رملك نكنون برساح ربه لوك موي دائل رملك سمدب سمدب عبد الله ابن عباس رضي الله عنه ngày موي كو عبد الله ابن عباس قد بان نجي دي كرون اي تا نيوم بان دا خان كراوي نبي صلى الله عليه وسلم سراب تفينو لوك بان نجي مكان نيوم تا ជាងការនោះអាប់ឌុលឡាអ៊ីប្នុអាប់បាសក៏នៅក្មេងនៅក្មេងនៅឡើយចេននប៊ីថាយ៉ាគូលាមអោក្មេងប្រុសអ៊ីននីអ៊ូអាលីមូកាកាលីម៉ាទីនយើងសូមបង្រៀនឯងនៅពាក្យពេចន៍មួយចំនួនអញ្ចឹងមានន័យថានប៊ីមុននឹងលោកចាប់ផ្ដើមបង្រៀនលោកបានប្រាប់អំពីបំណងនៃការចង់បង្រៀនហើយអ្វីដែលនប៊ីបានលើកឡើងមកបង្រៀនសាវ័តនេះទោះបីជាសាវ័តនៅក្មេងសាវ័តដែលនៅជាមួយនឹងនប៊ីសាឡាមនេះគឺសុទ្ធតែបង្ហាញអំពីសារៈសំខាន់ចំពោះដែលនប៊ីថាខ្ញុំនឹងបង្រៀនអ្នកឯងនៅពាក្យពេចន៍មួយចំនួនចង់សំដៅថាបើសិនជាអ្នកឯងរក្សាបាននៅពាក្យពេចន៍ទាំងអស់នេះគឺអ្នកប្រកបជាមានលំនឹងនៅក្នុងចិត្តហើយមិនមានការភ័យមិនមានការបារម្ភនិងមិនមានការលំបាកចិត្តនោះទេគឺលោកចាប់ផ្ដើមបង្រៀនថាអ៊ីហ្វាហ្សិលឡាយ៉ាហ្វាហ្សកាមានន័យថាចូលអ្នកថែរក្សាអល់ឡោះយ៉ាហ្វាហ្សកាអល់ឡោះថែរក្សាអ្នកឯងអ៊ីហ្វាហ្សិលឡាតាយិតហ៊ូទូជាហកាហើយប្រសិនបើអ្នកឯងថែរក្សាអល់ឡោះអល់ឡោះនឹងនៅចំពោះមុខអ្នកឯងដើម្បីការពារអ្នកឯងពាក្យថាថែរក្សាអល់ឡោះហ៊ូស៊ុបហានឡោះជាងចាស់កន្លែងនេះគឺចង់និយាយថាចូលអ្នកឬក៏ចូលក្មេងប្រុសរក្សាឲ្យបាននៅអ្វីដែលជាកាតព្វកិច្ចដែលអល់ឡោះដាក់មកបានណាថែរក្សាអល់ឡោះមិនយើងទៅការពារអល់ឡោះមិនយើងទៅការពារអល់ឡោះមានគ្រោះថ្នាក់អត់ទេបានណាថែរក្សាគឺថែរក្សាច្បាប់របស់អល់ឡោះថែរក្សាបទបញ្ជារបស់អល់ឡោះសុវណ្ណជាម្ចាស់អញ្ចឹងពេលហ្នឹងអល់ឡោះនឹងថែរក្សាអ្នកវិញហើយសម្ដីទី2របស់លោកដែលលោកថាបើសិនជាអ្នកឯងថែរក្សាអល់ឡោះអល់ឡោះនឹងការពារអល់ឡោះមានអល់ឡោះនៅចំពោះមុខអ្នកឯងជានិច្ចមានអល់ឡោះការពារអញ្ចឹងពាក្យសម្ដី2ម៉ាត់របស់រ៉ស៊ូលសាឡាមនេះគឺជាការបង្រៀនទៅលើអាប់ឌុលឡាអ៊ីប្នុអាប់បាសហើយវាជាមេរៀនសម្រាប់អុម្មាតរបស់លោកទូទៅគឺដូចនេះឯងអញ្ចឹងកាលណាបុគ្គលម្នាក់ម្នាក់ប្រឹងប្រែងបំពេញកាតព្វកិច្ចណាដែលជាកាតព្វកិច្ចរបស់ខ្លួនដែលជាបន្ទុកនោះនោះមកណាយើងថែរក្សាច្បាប់របស់អល់ឡោះហើយអញ្ចឹងពេលហ្នឹងយើងនឹងមានសង្ឃឹមថាអល់ឡោះជាម្ចាស់ទ្រង់ជួយអល់ឡោះជាម្ចាស់នៅថែរក្សាអល់ឡោះជាម្ចាស់នឹងផ្ដល់សផលស្នប់តបស្នងសងគុណមកវិញអញ្ចឹងអត់មានណាមួយអត់មានណាមួយត្រូវអត់សង្ឃឹមទេហើយនប៊ីបានបន្តថាតាអរ៉ាហ្វអ៊ីឡឡោះហ្វីររ៉ហោយ៉ារីហ្វូកាហ្វីស៊ិដដានប៊ីថាចូលអ្នកស្គាល់អល់ឡោះនៅពេលដែលអ្នកឯងជួបនៅជួបស្ថានភាពល្អមានន័យថាពេលដែលយើងសុខភាពល្អពេលដែលយើងមានជីវភាពគ្រប់គ្រាន់ពេលដែលយើងសុខស្លាមាត់អ្នកត្រូវស្គាល់អល់ឡោះយ៉ារីហ្វូកាហ្វីស៊ិដដាអញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកឯងធ្វើបានដូច្នេះដល់ពេលដែលអ្នកឯងជួបវិបត្តិអល់ឡោះស្គាល់អ្នកឯងវិញទីកន្លែងនេះសំខាន់ណាស់សម្រាប់អ្វីដែលនប៊ីបានរំលឹកនេះសំដៅទៅលើថាអ៊ុម្មាត់មូហាំម៉ាត់សាឡាមមួយចំនួនគឺគាត់ភ្លេចនៅពេលដែលកើតជួបសេចក្តីសុខសុខភាពល្អបានលុយបានកាក់មានបានឬក៏គាត់គេហៅថាមានទូនាទីមានអីពងពោះទៅច្រើនតែភ្លេចអល់ឡោះជាម្ចាស់ក្នុងពេលនោះ
ta là chăng ba là phê đại chúa bị bạt với họ lọt chúa thế họ lọt cà phê thế thế cái lại đi bất mê ta là bị ban đồng lực chỉ là khả năng lấy có vấn đề miền này tù lùm tù lý xâm rạp dương chữ mặt Muhammad sallallahu alaihi wasallam chẳng bán chữ ô là má có lực lăng thầm mấy có lực lăng ông phí bảo vót rô bót nhóm rô bót Allah cư Nabi Yunus alaihi sallam đại Nabi Yunus alaihi sallam Allah bán xạ là bóng cốt ឲ្យ គាត់ នឹង ត្រូវ បាន ត្រី លេប ត្រី ហូត ត្រី ដែល ធំ ដែល ជាង គេ នឹង លេប ហើយ វា គាត់ នៅ ក្នុង ការ ពោះ ត្រី នឹង រាប់ ថ្ងៃ ថា អត់ ស្លាប់ ទេ អល់ ថែ រក្សា គាត់ រក្សា អី រក្សា គាត់ ជា អ្នក ដែល ប្រតិបត្តិ នៅ អ្វី ដែល ជា បន្ទុក របស់ គាត់ កាតព្វកិច្ច របស់ គាត់ គាត់ អត់ បោះបង់ ទេ ត្រង់ នឹង ឲ្យ បាន ជា الله جل وعلا بنجأ أن كنون القرآن تا فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون هذا سات النبي يونس عليه السلام ني قد جنة المسبحين جنة التسبيح تسا الله جنة التحميد جنة الصوت سبحان الله الحمد لله دا جن سوزيكيت سيمسين الله جل وعلا بان كمنون موك جن النبي يونس عليه السلام ني كثت نو كنون كاو جنة التفر لا đừng hay là bàn nào rồi xôi miền là nào muốn quá ông thì bây giờ thì Allah thì vấn đề hay đó Allah chỉ mình cha bàn lượng là được chứ cứ trong bằng hai thà God call Allah God hay là xa cho ba bàn bỏ Allah nó về đại God tóc sờ mai đó là về God chuộc bị bắt cứ nó về nè cứ nó về đó Allah ít tỷ lệ xa là bằng God ở tây lệp God nít chẳng cả thà bờ sân chỉ God mình mới chỉ là đặt phơi là o cả God nâu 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 mình chuộc được thằng này tên nú ba chỉ God từ ណាក់នៅឬក៏នៅរស់នៅក្នុងពោះត្រីនេះរហូតដល់ថ្ងៃកិយាមាតហើយប៉ុន្តែដោយសារអីដោយសារទង្វើល្អរបស់គាត់ដោយសារការរក្សាច្បាប់របស់គាត់ដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់កំណត់មកលើគាត់ចឹងអល់ឡោះរំដោះគាត់ឲ្យរួចផុតអំពីបលិនេះចឹងតេតតូននឹងនប៊ីយូនុសអាសឡាមនេះគឺមានរឿងការសម័យនប៊ីយូនុសអាសឡាមនេះគឺគាត់អល់ឡោះប្រើគាត់ឲ្យទៅដាវ៉ាចឹងគាត់ទៅដាវ៉ាតាមមាត់បញ្ជារបស់អល់ឡោះប៉ុន្តែអ្នកភូមិនឹងមួយគឺ
đã ba đã ba tới cốt mình ban xong ý dân vì Allah thế là khá khơi mà nu mình prom chùm nương đang quạt nó cốt đa tranh thì phum đang đây hay quạt đa tranh ta nít tàu chalong tàu chi sập bờ chalong đó là chi sập bờ chalong nít sập bờ nước mà nu về làng phin phin tới mình ai thành địa bàn mình ai thành địa bàn mà mình chẳng về lịch chẳng còn miền ca ai gặp phim khuya ha ở lớp bao nhiêu năm bên này hai trăm sáu mươi năm đại tư đại tư sáu mươi năm đại tư cái bao thẩm đại bị sập bớt cái bao thẩm đại chứ làm mấy ở sập bớt những viên đại về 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 tận địa bàn đội chấm luôn một lúc lại trên được khả năng những là bây giờ nó sẽ làm cái trăm sáu mươi năm đại cái tư bao bao mà sập bớt nó không ca đi ca mới tha mà đong bị đong bị đó còn nấu từ trăm chục con ở đây chẳng kể cái tầm lẽ con sẽ mất hai tay nó có về lệp tới là tay hụt hay còn là hụt đọc được nó còn ăn đó tay được lệp tới nữa con nơi tay đã xa ca tới sự bia tôm tổ áo tổ Allah cho mình cả chi phần trăm con ập rốm ăn men bằng bằng đi chẳng con phải chôm nhà mình lát thì muối ngon ngất được nóng phu tay còn được nóng phu tay miền lương miền bờ lừa đang ngon ngất Allah thay đã xa tục gì vậy đó con tí pi ngon ngất được nóng tiêu dục ngon ngất tí pi nè ngon ngất tí bấy ngon ngất được bên này con đại trái nó về bị chôm từ từ chữ từ mớ nè ngon ngất được nóng ba sầm một mùi tiền bấy để quân thua luôn còn bên tay đã xa con chỉ nhận đại con Allah được bên này con miền sơn thanh được phiền sa mát chẳng Allah chui con được bên này con chui bị bạn chẳng cày mà Allah ơi trai nên có ai chạy tranh một mình mà hơi nên mình to riêng xem xét biết Allah ban động lực trong Quran có tham đa ở miền Bắc còn ít hơi chỉ tham đa dương khơi nó phát sinh bảo Allah cho mình chắc trung mình thay ra xa mình cà phê trai lép mới đi tham bồ lăng bát lập bát hay trai xí chấm nay bao nhiêu bát này cái cam về từ phía tịch thì ở và ta nên chỉ ca nghe là bảo Allah chẳng chỉ ca ôn từ họ cái này ní cứ trong sầm nay từ lời tha nẹt Muslim Umat Muhammad Sallam từ ốc nhom mầm ra rồi bảo Allah tu phục rùm tao scroll Allah nó về đại dương miền sau cái biển lõ về đại dương sơn thanh là biển lõ về đại dương mình chưa bị bắt về nước Allah chưa bị ni gì ni miền miền đây tha chẳng về đại dương chưa bị bắt ở scroll Allah ở an vua tam về đại chưa bắt bị chưa bắt là miền đi
chẳng xâm đáy tới lưu thái trời dốc chết tụng đạo ở bàn khua bổng phất nửa phê ná đại dương trong bàn Allah tỏ nghĩa mặt ai hai chỉ biết xét không khai Ramadan phê đạo Allah ai tốt dư vật bao dương ai toàn khai Ramadan Allah ai dương sốc ở phía bộ đó ai trom trô nông ca bố bàn Allah ai dụ dương vên đọc bản đi xông phía diêm thay ra xa chú bạp đi rồi vì chưa có tập bạc nhận bao dương cổ bục này rồi sân bà phê về liền đi chỉ phê về liền đài mà nụ tụt ba niệm mặt Allah hỏi hãy bay tới chỉ mình khoan lần cả bước khai Ramadan từ chú bác chỉ ngay cao cho Allah cho mình chắc mình khoan mình tụt xoan mình mình khoan cả xa lại vinh mình khoan lại vinh như thế chứ cả lại này chứ cả lại mùa đài tiêm tì ở dương tượng lập này răng prai thay ra xa bà ca lo tụt ở này hỏi bà mình được như thế cứ dương tượng lập chí mình miên xùm nàng thế nên ngay cao cho cách cho miên xùm nàng thế nó không hả thế nó cứ miên ca rùm lực bằng to tiệt thà wa'lam chôn ai chrip ao Abdullah ibn Abbas ni sumdai របស់ nabi je annama akhta'aka lam yakun li yusibaka mien ni tha awai dal vi dai dal ta vi mau vi khos na ai ni ba lơ dai mon cham na ai ni keu na ai tro cham tha vi mon men che ba lơ ni Allah dak cham na ai ti mien ni tha chuan kal je no sngiem sngiem sa vi ba lơ mau hai vi bobeh trou nó là xa công là xa được nhóm mấy cái trâu bát ở đây rồi chăm tha đừng ăn nít của Allah mình nặng nè lừa này thì và mà asobaka lam yakun li yuhti aka hai trâu chọn chăm thiệt tha và sinh về bờ lơ na hai về chăm này như này này trâu chăm tha mẹ nó Allah đã cho lòng thì chẳng trâu miên ít thì con đang ở chúa ba thà với đại dương chúa chỉ ca nghi cầm nát bỏ Allah ơi hai ở với đại dương mình chúa bị bắt nút dương tự đăng thàn nút mình mẹ Allah cầm nát ở dương thì trâu miên lùm nâng được này. Hai Nabi ba mình tỏ tiết hà wa lam an nasra ma sabri. Cho nẹ chong cham tiết hà chỉ cả Phật na. Chùm nuôi rồi bỏ Allah này nè. Cả con phi rồi bỏ Allah này nè. Chùm nuôi nâng ca sabr. Chẳng chùm nói đi. Nabi thật bảo sân bà dương chẳng ọc này. Nông niêm chùm nẹ đàm miên chùm nưa đi chong ban phát bôn của Allah. Chong ban có sao phát bôn của Allah đã chìa sổ rửa. Đã chìa sạc đầy bạc ngà rồi bỏ dương mồm phát nốt. Rư có dân chăng ở ngay kỳ giam mắt này ở rưỡi phát âm phí bà lỡ dân tư tại phần phái sổ bớt phương ở với đồ lòng bà cọp ra anh đang bàn chục chi chân cả ta chục chi về nơi chung mươi nâng ca sổ bớt chung nội ní xâm rạp dân mây đại chi nẹ bu xâm rạp ai rộng bà tỏa ní dân khuyên thạ rồi sân mà dân ăn sổ bớt bu hạt bán đi mình chắc miên mà nuốt bà man nẹ hơi đại chô lùi chùm nà đôi mây đôi khí bà ta ăn bu có sổ bớt ăn bán cất áp rộm chi dìm nâng ca sổ bớt hay phương ai quát mình sừng khâm phật bốn rồi là chuẩn bị cả đây đây chỉ cùng học chân miền đây thay thì duy chỉ luôn bên thà cả ta chôn chơi muối lúc ta để chỉ lo cắt cà sò bớt và anh nà phá ra giá mà al qarb hai à ca để dừng ruồi phật âm phi bờ lơ ruồi phật âm phi ruột hạ mấy nít cứ việc xong mới chuẩn muối nâng cá ruột hạ nâng ai miền đây thà muốn đừng ruồi người ta là chỉ lo cắt cà sò là bỏ rồi là chuẩn bị cả muốn đừng chôn chơi người ta là chỉ lo cắt cà sò là bỏ rồi bỏ chẳng ca bua ca thuê ibadat tăng oni bua cái đây chuẩn về chẳng cái đây ca so đã có vừa lo cho bua cùng cái này vừa sách tới chữ cá đó lót đã máu xả là bao mình đúng được ai tao mình đúng ban prophet tôi ở vậy đó là lót ban mà gặp ra được rồi cho nên là hai đại chư long phật thứ là những hai đại chúng gì chẳng dừng môn đường ban rồi phật âm phi ruột ngại mùi muối với tôi đại chư long ha tôi đại chư long phật ban những ai ban là đội ban hơi nabi ban một tôi thì tha wa anna ma al usri yusra hay cho chọn chạm thiên Abdullah ibn Abbas à bất prakat na chỉ mui nâng ca lộng bạc đi về tư tại miền kim nghi sư hồn hai tập bốn về bộ bạc hai tập tóc mất sư hồn đôi chỉ cả buộc chuyện đại về để buộc lộng bạc nâng ca ọt trom nâng ca to su to mà ha vì máu đi tập máu đi hay to prakat xem xên đó là đạc prakat xem xên màu đầm bày tôm hay không nây cổ rộng Allah chứ mấy chắc vì máu đi tập máu đi mến chỉ đứng mùi sư hồn đi còn ta tuần tâm nâng lộng bạc đi vì những miền kiếp người sửa miền đây thằng cao bị ca đại dương cho con cắt ca lùm bạ thằng anh ấy Allah kiểm tra đừng top non một vây nữ số được gắt Allah kiểm tra tại vì người sửa hay Allah tiêm thì ai tiệt đi chương được non hạt đây là bọn Nabi Yang Muhammad Sallam đại lục ba đồng đi từ trong sầm đầu thì cả đa tươn sầm rạp đồ tha tuần gia đi cả nào Allah bảo cả nó về miền cu bảo vì a lùm bạ cu chỉ mới nâng anh sửa số được gắt đại cu chỉ mới nâng nâng cả chiếc viên vì đồ đất cá lúc ra để phân phải thứ nằm mấy ở bản sử dụng cho tôi với đồ bản sử dụng cho tôi chẳng biết đâu thì miên cư bảo vì
ចឹងកាលណាយើងមុននឹងចង់បានអល្អវាតែងតែឆ្លងកាត់អាលំបាកណាស់មុននឹងបានសុរគររបស់អល់ឡោះវាតែងតែឆ្លងកាត់ការហត់នឿយខ្លះហើយនៅលើដុនយ៉ានេះប៉ុន្តែបើយើងគិតអំពីតម្លៃសុរគរដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់បានត្រៀមទុកឲ្យមិនមែនលំបាករបស់យើងប៉ុណ្ណេះដូរនឹងសុរគររបស់អល់ឡោះជាម្ចាស់បានទេអត់បាននោះទេចឹងវាត្រូវការច្រើនណាស់ក៏ប៉ុន្តែដោយសារគុណបំណាច់ដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់បានផ្ដល់ឲ្យនេះគឺវាជាប្រការមួយដែលទៀមទាឲ្យមនុស្សនេះប្រឹងប្រែងដែលតិចតួចមកគិតពីទុនសុរគររបស់អល់ឡោះវាតិចណាស់វាសម្បិសយ៉ាងប៉ុណ្ណឹងបួសប៉ុណ្ណឹងធ្វើល្អប៉ុណ្ណឹងបដូរជាមួយនឹងសុរគរដែលជាកលែងអមតៈហើយមិនមានការទៀមទាអីផ្សេងក្រៅពីសេចក្តីសុខដែលចង់បានអីបាននោះគឺមិនអាចទទួលបានប៉ុន្តែដោយក្តីរ៉ហ្មាត់របស់អល់ឡោះតាមរយៈដែលយើងធ្វើទាំងអស់នេះអល់ឡោះផ្ដល់រ៉ហ្មាត់ឲ្យយើងរ៉ហ្មាត់របស់អល់ឡោះនេះហើយដែលធ្វើឲ្យបានសុរគររបស់អល់ឡោះគ្រប់សុខហើយដូច្នេះជាការរួមសេចក្តីមកវិញថាអ្វីដែលយើងប្រឹងប្រែងធ្វើល្អក្នុងពេលដែលយើងជួបសុខជួបនិមិត្តរបស់អល់ឡោះនេះគឺកុំអស់សង្ឃឹមអល់ឡោះនឹងស្គាល់យើងវិញនៅពេលដែលយើងជួបវិបត្តិយើងមានតែសូមទៅអល់ឡោះហូស្វាជាម្ចាស់ឲ្យអល់ឡោះជាម្ចាស់ថែរក្សាយើងទាំងអស់គ្នាគ្រប់គ្រប់រូបហើយនឹងសូមទៅអល់ឡោះយើងបានសុខភាពល្អដើម្បីឲ្យយើងបានបួសខែរ៉ាម៉ាឌនហើយសូមអាយុយឺនយូរទាំងអស់គ្នាដើម្បីឲ្យបុខែរ៉ាម៉ាឌនតាន់ឆ្នាំនេះហើយហើយអាចនឹងតាន់ខែរ៉ាម៉ាឌននៃឆ្នាំខាងមុខទៀតសូមព្រះអល់ឡោះឲ្យទទួលយកនូវអាម៉ាលរបស់យើងគ្រប់ពួកគ្នាហើយវ៉ាសលានប៊ីជីណាមូហាម់មាឌីវ៉ាអាឡាអាលីវ៉ាសហាបអ៊ីម៉ៃនសាឡាមអាឡៃគុំរ៉ាហ្មាតុលឡោះតាអាឡា